Axir a Si Crif. Lɛeslama, lɛeslama Lḥaǧ. Azul fell-awen akk. Sslam ɛlikum akk wigi ɣ d-ittwalin, i wigi ɣ d-isellen akk. Sslam lxir akk d nnbi fell-awen. Aql-aɣ dagi di tmeqbert-nneɣ di Buqsir. Wagi d lǧameɛ aqdim n Buqsir. Balak yesɛa waḥed tlata leqrun umkan-agi. Tagi d timeqbert-nneɣ, nekkni jeddi-nneɣ dagi, qqar-as Bu Tmesmarin n Ddheb. Nruḥ-d ad nexdem kra les photos dagi, bac ad wen-tent-id-nceggɛ, ad tent-twalim. La nature, yeɛni d ayen yellan d aqdim. Bac ad nleḥḥu, mbeɛd ad wen-d-awiɣ yiwet temɛant akkenni, yiwet teqsiṭ, yeǧǧa-tt-id umɣar, ad s-yeɛfu Rebbi, Si Lḥaǧ Muḥend Saɛid. Tura ad s-teslem mbeɛd. S lxir a Si Crif. S lxir a Si Lḥaǧ. Ɛeslama. Acu akka les photos-agi d-tewwiḍ akka ass-agi? Les photos-agi n umɣar, ad t-yerḥem Rebbi. Wagi d Si Lḥaǧ Muḥend Saɛid. Aṭas imeslayen i d-yeǧǧa, aṭas n temɛayin i d-yeǧǧa. Wwiɣ-d akka les cadres-agi ines bac ad t-id-walin lɣaci. Aṭas i t-yessnen, cfan fell-as. Bac ad d-awiɣ, yeɛni, yiwet temɛant, yewwi-yi-tt-id i nekkini. Yiwen ubrid akka yella mmi-agi ameqqran, imiren meẓẓi. Ɛeggḍeɣ fell-as, yesḥel. Zeɛfeɣ akkenni fell-as, yessawel-iyi-d, ad t-yerḥem Rebbi, yeqqim akka deg ubraḥ, yenna-k: "Yya ɣer dagi." Nniɣ-as: "Anɛam a baba." Yenna-k: "A mmi, ḥaqiqatan ttrebga am ccada. Ilaq ad tneṭqeḍ," yenna-k, "ameɛna s leɛqel." Yenna-k: "Tamezwarut n tmezwura," yenna-k, "win yettrebbin llufan am win ineǧren asɣar. Asɣar ad t-tneǧreḍ akken k-yehwa ad t-id-tessufɣeḍ." Yenna-k: "Win yettrebbin ilemẓi am win ineǧren adɣaɣ. Adɣaɣ ad t-id-yeddem umaṣut ad t-yenǧer s leɛqel neɣ mula ad yerreẓ." Yenna-k: "Win yettrebbin amɣar am win ikerrzen lebḥer. Ruḥ ma tzemreḍ ad tkecmeḍ izgaren-ik ar lebḥer ad tkerzeḍ." Diɣ netta amɣar ad s-theddreḍ yetthuzzu aqerru-s. Nnan-as zzman i uclim: "Ma tedduḍ ar tessirt, ini-as a wladi syin i d-kkiɣ." Ṣafi amɣar iɛedda-d di temẓi-nni. Yuɣal yenna-k: "A mmi," yenna-k, "ṭṭiq ala, ṭṭelq ala." Yenna-k: "Lhedra hedder, ur ɣeffel ara." Yenna-k: "Teẓriḍ a mmi amek i yi-icebba Rebbi lǧil-agi d-yekkren akka?" Nniɣ-as: "Amek a baba?" Yenna-k: "Icebba-yi-ten Rebbi am iɛejmiyen iferḍasen. Ma tḥekmeḍ-asen ad mmurḍsen, ma teswesɛeḍ-asen ad snesren." Aɛejmi aferḍas a lḥaǧ akken teqqneḍ, ma tḥekmeḍ-as ad s-tiniḍ ad yexneq, ma tessewsɛeḍ-as ad yessenser. Alors ilemẓi, ur ilaq ara ad tḥerṣeḍ, ur ilaq ara ad s-tḍelqeḍ. Ilaq muzwaḥlu kan. Yuɣal yewwi-yi-t-id d asefru, ad t-yerḥem Rebbi. Yenna-k: "A mmi, rebbi mmi-k di temẓi, seḥfeḍ-as leqder di telqeq. Ma ifut lḥal yellumẓi, ay akken i txedmeḍ yeɛweq." Ḥma d agla ad tessufɣeḍ ilemẓi deg uxxam, d lexṣara i txesreḍ. Ihi tagi tameslay-iw ar da, wassalamu ɛlikum. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛfu Rebbi.